Lamso wo joto jora ni Khorang TV channel nai tongnai takhum khurao no tini yo keha meeting ha Kanchanpur ni Songrongma office wo. Abo tini yo meeting mo khe kma no tui ye si khe, buskang phainai sal 26 bai 27 sal wo Sibroto tongnai Bru Songrongma Mthoh, Bru Choudhury Mthoh rao ni ong ye, hing khe tini yo abo buskang phainai sal wo bo Jampui ni Sibrai khong wo je Tripura bai Mizoram border ongmo zaga chini Bru akhe phuh wo mondri tuisa phaimo zaga aboro keha puja ongnai, Sibroto tongnai, abo no tui ye tini yo keha meeting ong ha. 21 tarik, 21/2/2025 ni sal, tini ni sal wo chung boro wo achouhlaimo ma tini bo press meet ma khailaimo khe bo se. Tini aini yagra wo haphai Choudhury klangnoi ka ou, jani yaksi yo khe Chief Organize Secretary klangnoi ka ou, Organize Secretary keha tong ou, hing khe haphai ni karbari tong ou, hing khe tre tre Choudhury rao tma rao tongpai ou. Tini yo keha chung boro wo achouhlai ye siddhanto ba ong puraolaimo. Kautma le tma hing khe, tini yo kau saya khosni joto no chini bo mobile naisao ye nuhsao tongnai rao no ang kha bai khu bai khe ang khakchangmo bai khe ang khlumja ou. Hing khe chini media takhu rao no, chini media press rao no pho no ang kha bai khakchangmo bai chubai la ja ou. Ong mi tini yo chung ong ma puraolaimo khe ba ma chounglaimo khe, chini Jampui Haduma ni Sibrai khong wo phainai 26, 27 February ni 2025 bo sal wo chung aboro wo state level puja khe naima hing ye tini yo chung ringthumlai ye chung achouhlai ha. Hing khe tini yo chung achouh ye ong puraolaimo ba choungthaoh ye chung soilaimo khe tma hing khe, protek chini North District area ni haphai Choudhury rao brao no rom ha, ba brao no chung demand khe ou. Hing khe chini central state level ni Songrongma Mthoh ni je aro executive body wo je list tongnai, aro poddoti lasing ye tongnaima brouh, brao no mother organize ni pho ongthou, tre chief organize, organize secretary brao joto no 2000 khe ye bo puja wo 24 tarik ni bsing yo ro Songrongma office wo phai ye joma ri phehnai hing ye no joto ni thing kabo phi ou. Hing khe haphai Choudhury rao, taoh wo tini yo boro maising phehnai haphai Choudhury khe, Lungkai haphai Choudhury, Anondo haphai Choudhury, boro maising phainai khe, hing khe tre maising phai ya khe bo, Unakoti district Masmara haphai Choudhury maising phaimai ya, Uttor Dergang haphai Choudhury Horendro Reang bung maising phaimai ya, Dokhin Dergang ni haphai Choudhury Debchoron Reang bung maising phaimai ya khou. Brang rao no joto no ang chung central executive level ni ong ye chung kau kchaih ou. Brao jon khe 5000 khe ye brao no bo puja ni, bo state level puja Sibrai khong wo puja ri anaima ni panda wo bono 24 tarik ni bsing yo rising phainai hing ye tini yo chung siddhanto nirdarito chung khelai ha. Aro bai yo joto no ang khlum ou, tini kau bang sanai pho kroi, aro bai ani yagra tongnai haphai Choudhury rao thai thai ni samai pho tong, ba yaksi yo chini Songrongma Mthoh ni chief organize secretary, organize secretary, brao thai thai ni sanai. Tini yo bo siddhanto ma khelaimo khe bo se, chung bosi bosi, lai thanngnai bosi tham chung khelai ha, taklai yo pho no chung kahama kahama khe ye chung abo no khe phaima hing ye joto ni thing yo bo kau ma kchaih ou. Joto nuh tongnai, chini takhu, chini Bru rao je thing yo tini Hindu pho ongthou, Christian pho ongthou, joto Bru takhu hing khe chini bo haphung no, bo puja no, bo mtai no, bo chini pri pri porampora ni chini bo je mma mpha bchi bchusong brao nai ye thanngmo, brao puse ye thanngmo, brao manoi ye thanngmo, bono chung skmoihmai ya ong ye tongmo dei, chung bono tre se taha kthang khe ye chung sosalai nai joto ni thing kaba ou, chung bo puja khe man panda hing ye. Joto takhu khu je nuh tongnai rao, sudur Choudhury ya, sudur haphai Choudhury ya, sudur Songrongma Mthoh ya, tre tre para ni Choudhury pho, tre tre lugo panchai pho, tre tre chini Bru jati boro chung khumba baha pho rinai hing khe joto phai ye, boro khau bang pho khau ching pho nangkhruh phai mai ou, ba nangkhruh phai di hing ye joto ni thing kabo phi ou. Khakchang ha, Ronjora nang ang korma mthaoh tini. Joto no khulum ha. Prothom ni ang khe Anando Bazar haphai ni Moyol Choudhury. Ang khe aini mung khe Ram Bahadur. Khe chung bosi bosi Bo Sibrai khong no chini Bru jati je manemo Sibrai, Sib Durga no chung mane phi ou, bosi bosi aro chung puja marilai ou. Aro ma ye joto Dergang haphaih ni phone tho, Longkai haphaih ni to maisi ya ha, akhe Maspara haphaih ni phone phi tho, Uttor Dergang haphaih ni Moyol Chudri no phone tho, chung ma kchaihlai phi no khe, jang boro Dokhin haphaih chini ayong Pha Debchoron bung pho no ongphi tho. Khe bo buskang 26, 27 boro wo chung keha Sib puja ri ya naima ni baoh ye, chung boro tini yo Sibrai khong wo puja ri ya naima ni baoh ye, chung centre ni vice president tong ou, centre ni organizing chief tong ou, abo bini khe Longkai haphaih ni Moyol Chudri tongphi ou. Khe chung sidanto khe ma chounglai ha, bo 26, 27 boro wo chung puja ri ya naima ni baoh ye joto borao no pho chung onorudh khe ma hingphi ou. Chini mtai no chei chu saohchi ye chung tui tongmo. Bo mtai no puja ri ya naima ni baoh ye, roiti haphaih wo saisiba khe ye chung no pho collection nangkhruhlai phi di, brao no pho nangkhruh nai hing ye chung asa khe ye joto no no ma saphi ou. Je centre ni maisi ya tongnai, mother ni je association broi rao thoh no maisi ya nai rao no pho no je centre ni maisi ya nai rao no khe sal ni 2000 taka jora khe ye chung no sahajyo chada ri khruh di. Are hing ye chung joto no ma kchaihlai ou, khe aro ma ye tini yo boro chung achouh ye sidanto ma khelaimo pho, boro bo tini 21 February yo achouh ye sidanto ma khelaimo, 24 tarik ni sing yo je bo kchaih ye ma haihmo joto no khupo kroi ri ma haihmo no, bo 24 tarik ni sal wo joto kláipai ri ya nai hing ye ang joto no takhu khu no onorudh khe ye, ang khakchangmo yaphaih ye nrao no ang ma sa hingpai ou. Sa poila wo takhu media no khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe chung tini chini North District ni Songrongma Branch Office wo buskang 26 tarik Sib Choturdosi broto ni tui ye boro chung meeting achouhlai ha. Achouhlaimo ni tui ye chung boro sidanto chung lalai ha. Chung proti bosor wo Sib broto chung palon khelai ou. Abo ni tui ye chung tini yo prai pasta haphaih yo no chung reing ha. Reing ye koyekta haphaih uposthit kroi. Are pho no chung puja to chung khe nang tong ou, broto to chung palon khe nang ou. Abo dei khe chung tini yo boro wo isap tisap khorso potro chung isap khelai ye chung boro sidanto lalai ha. Lalaimo ni bsing yo chung joto jing sa nangkhruhlai nai hing ye haphaih chudri boi, bodei khe chung nangkhruh naima hing ye are hing ye chung sidanto la ha. Aro ye chung jara chini North District yo tongnai ba tre tre jara Hindu tongnaima rao, brang pho no thanng ya boro naimai ou, chung no nangkhruh soimai ou. Amo joto chini jara boro Kanchanpur sub division no office tui yo Jampui Hill wo chung boro 26 tarik yo chung kasalai nai. Hoha chung aro kirton gan khe ye, chini Sib ni kau rao pho no chung salai nai. Amo ye joto chini Hindu jara tongnai rao, boro no mai sihmo panda pho no kabo phi ou. Khe chini jara bo somaj tang tongnai rao, je chung nangkhruh mai hing hingmo joto khakchang khakphuh ye nangkhruhlai thou hing ye no sa no, aini kau bo no no pai ri ha, joto no khlum ha. Hing khe bo 26 tarik yo to, phainai 26 tarik yo to, Sib broto tonglai nai. Hing khe abo ni loge wo tre bini dopha ni bsing wo je Hindu soinasi abo dei ma rao pho phainaima rao tong tong na, abo dei ma le kroi da? Abo no chung nimontron khe nai. Chung bo do khe siddhanto lalai ha.